Tere! Järjekordne lindistus mälu sarjast, kus endised diplomaadid, endised ministrid ja muud räägivad sellest, mis ja kus ja kuidas toimus. Täna on meil külas endine suursaadik, endine välisminister, endine president Toomas Hendrik Ilves ja mina olen endine diplomaat Harri Tiido. Kõigepealt ma räägiksin ühe loo sellest, kuidas meie Toomasega üldse siin oleme. Aeg 9. märts 1944. Koht minu vanavanemate korter Kadriorus, kus on kolm klassiõde. Toomase tulevane ema, minu tulevane ema ja veel üks klassiõde. Arutelul on küsimus, kas minna kinno või mitte. Ja minu emal oli külmetus, ta ütles, et tema ei lähe. Toomase tulevane ema oli solidaarne, ütles, tema ka ei lähe. Kolmas klassiõde läks kinno. Kino asus Harju tänaval ja ma meenutan, see oli õhtu 9. märts 1944. Praegu seda kino enam ei ole, muidugi on ainult roheline muru seal, kus ta kunagi oli. Nii et paradoksaalsel kombel, kui minu emal ei oleks olnud külmetust, ei oleks meie Toomasega vähemalt praegusel kujul siin ilmselt olnud, vaid hoopis võib-olla mingisuguses teises inkarnatsioonis. Nii et juhtub. Ja hiljem... Ma lisaksin siia juurde, et ja mis siis juhtus nende kahega, kes jäid, kes kes tekkisidki, on, et mõlemad läksid raadiosse tööle. No paraku jah, me olime küll erineval poolel nii-öelda rindejoont, aga põhimõtteliselt küll. Ma vaatasin isegi, võtsin välja sinu CV Wikipeediast, mis on väga tark koht jätavasti. Ja tegelikult sa ju lõpetasid ülikooli psühholoogina. Mm-hmm. Ja kuidas sa sattusid analüütikuna vabasse Euroopasse. Ja muide, mul on üks küsimus. Mul tekis... Juba küsid ühe küsimus. Oota, mul on probleem. Ma vaatasin, et 81-82 Kanada Vancouveri kirjanduskeskuse direktor. 84-88 Raadio Vaba Euroopa. Aga mida sa tekid 83? See ma olin seal ka. Ma ei tea, miks need aastad on seal. Ma olin seal perioodis, olin seal. Aga kuidas sa sattusid psühholoogiast? Hoopis sa tegelikult olid inglise keele õpetaja vahepeal? No see oli rohkem, et mul oli vaja tööd teha. Ma oskasin inglise keelt paremini kui need, keda ma õpetasin. Aga mis ei ole väga raske. Esiteks, kui öelda psühholoogis, oli eksperimentaalpsühholoogia ja minu eriala oli tajumine ja kognitiivne psühholoogia, nii et inimesed on kogu mu elu, et oh, te mõtlete, mis sugune inimene ma olen täiesti ükskõik. Et mina töötasin selle kalal, kuidas inimesed näevad ja kuidas nad mõtlevad ja mul on isegi neli, kui isegi mitte esimese autorina loomulikult, aga isegi neli teaduslikku tööd, mis on ilmunud just valgusele adapteerumine või adapteerimise teemal. Mõni aasta tagasi, mitukümmend aasta tagasi mainisin seda ja siis üks Eesti teadlane, kes ütles, ei ole. Ja siis kirjutas, ongi, leidsin teaduslikud tööd. Teha Ilves. Aga jah, see, kuidas ma sinna sattusin, no üldiselt ma läksin ülikoolist edasi siis doktorantuuri ja siis doktorantuuri ajal ma ütlesin, tead, ma tegelikult olen siin selle pärast, et mul on olnud väga head hinded, aga see ei huvita mind eriti. Siis ma niiku siis tegin magistri ära, aga lahkusin doktorantuurist. Ja siis ma nagu kolasin ringi ja lugesin palju, väga palju raamat päevas sisuliselt ja ma ei tea, siis see kuidagi ma hakkasin, leidsin, et Eesti kirjandus, Eesti luule on palju huvitavam kui see, mida ma loen inglise keeles ja siis ma hakkasin tõlkima ja siis ma tõlkisin ja avaldasin ja siis, mis ma ei tea, kes seal Wikipeedias on, siis ma seal aasta aega õpetasin Simon Fraser ülikoolis seal Eesti kirjandust ja kultuuri ja siis üks päev saabus kiri, et Vaba Euroopa otsib
analüütikut ja ega sa ei ole huvitatud. Niimoodi, keegi oli siis, kuna no, see oli mingi reklaam olnud ja keegi oli soovitanud mu nime sinna ja siis, no, siis mõtlesin, noh, vaatame. Ja siis, siis nad, ma olin enimelt asju avaldanud, siis nad ütlesid, tahad tulla intervjuule Münchenisse. Mina olisin Vancouveris seal hoopis Vaikse ookeani rannikul. Ma ütlesin, noh, no, see on tore reis minna Münchenisse ja peale kui mu vend õppis tollal Haagis ja siis ma ütlesin, pole venda näinud poolteist aastat, et noh, kui nad maksavad mulle pileti kinni, siis lähen ja siis ma läksin Münchenisse, kirjutasin seal oma kahe nädala jooksul, kirjutasin kirjatöö. Siis ma läksin vennaga reisima. Käisime Austrias, kus oli selline vapustav elamus mul, kus ma olin Peetri väljakul või Peetri kiriku väljakul ja siis ma vaatasin üle ja päike paistis umbes nii, et seal oli sellised šablooniga kiriilitsas kirjutatud Gasse ehk siis tänav Austria saksa keeles. Ja siis ma vaatasin ja see lihtsalt, muidu sa ei näe seda, aga see lihtsalt see, ütleme, need varjud ja see päikese asend ja sa näed, et seal vanasti oli šablooniga tehtud Gasse. Vene kriilitsas ma ütlesin, oi, see võib kunagi isegi kaduda. Ja see jäi mulle igavasti meelde sellest sõidust. Aga kui sa läksid vabasse Euroopasse, Eesti toimetus, kes ei, sa... Ma olin alguses ei olnud. Sa olid üldiselt, üldanalüütik. Seal oli siis nii-öelda teaduslik osakond, kus mina olin 4 aastat ja siis oli toimetus. Ne oli täiesti eraldi. Eestlased ikka sõid lõunad koos, aga mul ei olnud... Aga kes seal tol ajal olid? Kus? Eesti toimetuses. Eesti toimetuses oli siis... Siis direktor oli Aleksander Terras, kes oli siis venelaste poolt maalastud riigisekretär Karl Terrase poeg, endine Soome poiss, kes oli vist nende kirjasaatja või ütleme, ma ei tea, see mees pani kirja, mida nad tegid, oli võidelnud Karjala kannasel. No, tema oli seal, siis oli Riho Mesilane, kes siis oli hüppanud ühe korra idast läände ja siis minu viimase ajal, aga siis 6 nädalat enne Eesti iseseisvuse taastumist otsustas, et ta läheb tagasi Nõukogude liitu, pidas seal pika pressikonverentsi Moskvas, denonseeris mind kui eriti targa CIA agendina, ma ütlesin, no vähemalt see targa osa osas mul võibolla võime vaielda ja siis kuidas mina manipuleerin kõiki siin, mis on kõik, mis toimub Eestis ja nii edasi, väga lõbus. Siis oli Jüri Estam, kes vist elab praegu Eestis. Siis oli Maire Reichenau Raidma, kes vist tuli Eestisse. Siis oli Kristi Tammik, kes elab Münchenis praegu. Ja see oligi meie toimetus tollal. Ja siis pärast tuli juurde Heiki Ahonen ja siis Aane Luht, kes esines nime all siis Georgi, mis igelast oli. Igas Aane Luht oli seal. Eljem tuli Mart Laanemäe sinna, kes on välisteenistuses. Mind asendas, kui ma läksin toimetusse, minu varem olnud praktikant Riina Kionka, kes praegu hiljem tuli ka välisteenistusse ja praegu on Euroopa Liidu saadik Lavvis. Ja siis oli seal Evi Evart oli seal, kes oli tulnud New Yorkis. Need tulid kõik hiljem, et ma esialgused oli need, keda ma alguses mainisin. Oli selline toimetus. Mis ajal sa Eestisse
sattusid või kuidas sa otsustasid tulla või siis vist veel eksisteeris Eesti toimetus, kui sa ära tulid. Hiljem sa kaotati. Mina tulin Eestisse esimest korda 84. aastal pärast seda, kui ma olin intervjueerinud, ütlesin, et me hea meelega kutsuksime siin tööle, mis ma ütlesin, no, ma parem käin seal ära enne kui no see oli ikka, see oli Tšernenko ajal, eks ole. Või oli, ma ei tea, kas oli Tšernenko või siis oli Andropov, igatahes. Et mul ei ole mingid, noh, ma olin lihtsalt mingi rumal väliseestlane, keda Veksa siis kohe haaras kinni ja hakkas mulle saatma kodumaad, sest nad nägid, et on mingi kultuurihuviline. Ja käisin siin ära. Mingil ajal ma mäletan, sa olid ka Eesti raadios, kas ma ise vist ei intervjueerinud? See oli hiljem. See oli, see oli hiljem. Ja, see oli hiljem. Ja. Ma 84, siis mis, mida ma tegin oli, et 84, no mõtleme nii, et no, ma ei tea, kas ma hiljem muutsin, muutsin eriti, aga igal juhul mul ütles, ahaa, mul tegin see idee, et Glasnost, perestroika, keegi pole ju kunagi käinud Nõukogude Liidus Vaba Euroopast. Aga nüüd on Glasnost ja perestroika. Ja siis ma tegin ettepaneku Raadio Vaba Euroopale, et vaata, on Glasnost perestroika, võtame nagu kommar sõnast, ma ei tea, või kuidas, sarvist, ma ei tea, mida sa, kus sa võtad kommarit. Igatahes neil on Glasnost ja perestroika, kuidas oleks, kui ma lähen sinna? Katsid pead, siis ilmselt nad läksid ja küsisid peakontorist Washingtonis, mida te arvate. Ja siis tuli vastus, et noh, kui sa tõesti tahad, proovi, aga noh, vaevalt, et tuleb midagi. Siis ma võtsin ette ja kirjutasin kirja Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi välisministrile Arnold Grenile või Arnold Gren, nagu ta oli kirjutatud kõik. Ütlesin, et nüüd on Glasnost ja perestroika ajastu. Kuidas oleks, kui mina, Raadio Euroopa osakonna peatoimetaja, tuleksin külastama Eestit. Enne imet möödus jälle kaks kuud ja siis tuli selline jaatav vastus. Teisi küll München ei võtnud vastu minu viisataotus sellele kirjale vaatamata, aga siis keegi sosistas, et mine Helsingisse. Ja siis mine sinna ja küsi ühte konsulit seal, aga võta kaasa kindlasti pudel konjakit. No mina siis, no andsin paperit, me rääkisime siis nagu telefoniga, mitte saatkonnast, ilmselt tema kodutelefoniga. Ja siis ma läksin ja andsin omikul siis paperit sisse, järgmisel päeval oli paperi valmis, mina võtsin kaasa oma pudel Hennessyd ja siis ma sain oma viisa. No Soomega sul tegelikult suguvõsati, võiks öelda, on varasemast ajast pistmist olnud. Su ema kasuisa vend vist, Hans Rebane, oli omal ajal ju suursaadik Helsingis. Yeah. Ta oli küll ka hiljem veel Lätis. Yeah. Ja vahepeal oli jõudis ka välisminister olla. Nii et teil enne seda oli ta. Jaa, nii et teil selle suguvõsas on selle välispoliitikaga pistmist olnud ka varem, nagu ma no, aru saan. Tema see praegune saatkond, mis meil on, noh, tõsi küll ilma ülemise korruseta, mida ehitasid bulgaarlased peale, rikkudes seda ilusat funksionaalset arhitektuuri. Aga jah, tema oli, Oskar Kallas oli ostnud selle krundi ja see oli palju suurem krund. Siis Kallas tahtis ehitada saatkonna sinna ja siis valitsus ütles, ei ole raha. Ja siis läks Rebane sinna ja siis ta öeldi ka, et ei ole raha. Ja siis ta tegi sellise asja, mille eest ta ilmselt tänapäeval, või ütleme, 2000. aastatel, ma ei tea, läheks vangi, et ta müüs poole krundi maha brittidele. Ja siis britti saatkonna on seal kõrval. Ja siis saadud raha eest ehitas siis meie saatkonna hoone, mis seal on. Jah, ma mäletan, seal oli kunagi oli mingi puuhoone, oli selle krundil, kui ta veel oli see algne suur krunt. Sellest, kui ma olin saadikuna Soomes, siis meil on üks konsul, kes alati väga täpselt teab seda ajalugu ja ta on korduvalt esitanud külalistele seda juttu, nii et see on selline omaette päris tore jutt. Aga see selleks.
Kuidas sa Eestisse välispoliitikasse sattusid? No, välispoliitikasse sattusin ma umbes 10-aastasena. Tähendab lihtsalt, mitte et ma tegin midagi, ma kogu aeg lugesin välispoliitikasse. Ei, no ma mõtlen nüüd juba, kui sa tuli vabast Euroopast Eestisse. Ei, no see juhtus enne seda, et aastat 1985 Hain Rebase mahitusel ma olin Soomes ja ütles, et kuule, mine Lennartile külla. Ta asub siin ja helista talle. Ja... Siin helistada Lennart Merile? Ja helistas. Ma helistasin talle ja siis, tule siia homme kell 9. Mida ma tegin? Ei, see on kell 9, see oli kell 12, sest ma pidin sõitma Turust siis Helsingis või Espoosse. See oli ära maja, kus ta ööbis. Ma jäätsin sinna kell 12. Ja oli padu vihm. Abikaasa võitis minema, vaatame mingi muud asju seal ja mina seisin seal padu vihma käes. Ja seisin. Siis see oli enne moblasid, eks ole, mis sa teed seal. Igas, mida ma tegin, oli ma seisin tund aega, kuni saabus Lennart Meri, kes ilines nagu alati ja siis ütles siis me läksime tuppa ja siis suitsetasime Marborosid seal terve päev ja siis tõtles, et tule homme uuesti. Ja siis ma järgmisel päeval läksin uuesti. Nii et me veetsime nädalavahetuse arutama siis välispoliitikat ja siis see oli 85 pärast seda aegaelt, kui ta sattus kuhugi läände mingil imelikul ajal telefoni kõne. Lennart, helista mulle. Mu number on. Ja siis ma helistasin, mul oli meeletud telefoni arvet olla, sest rääkis pikalt. Ja siis pärast ülemnõgu valimisi 90. aastal, kui ta siis sai välisministriks Edgar Savisaare valitsuses, siis ta hakkas päris tihti helistama mulle. Ja siis oli mingid sõidud. No, ma lähen Viini, tule kohale. Ja ma läksin Viini ja siis ma olin osa tema delegatsioonist ja siis, no siis ma ei tea, veel käisin igas. Ma käisin, saatsin teda ka siis, kui oli tolle CCE Pariisi tippkohtumine. Ja siis, järgus siis Gorbatšov nõudis meie väljaheitmist või Eesti-Läti-Leedu väljaheitmist seal saalist, mis siis juhtus ja siis oli vaja teha pressikonverents ja kuna ülejäänud teised välisministrid, need kaks vabandust, ei olnud võimelised eriti midagi ütlema, siis Lennart siis pidi olema see, kes pidi mingit avaldust seal tegema ja siis ma kirjutasin selle või õigemini keegi teine kirjutas, siis ma tõmbasin kõik maa, kuna see oli kõik suhtes nonsens ja siis ta luges seda ette ja pärast seda sageli ta helistas mulle ja siis nagu ütlesin, mul oli väga kõrged telefoni arved. Ja mis aastal siis päriselt nagu tulid Eestisse? Päriselt? No päriselt 1993, mis ma olin olnud siin 91-92, ma ei mäleta täpselt, aga see oli 92, jah, sest Lennart oli just valitud presidendiks ja ma istusin seal selle Pätsu toas seal ja ühel pool oli Lennart ja teisel pool oli Marju Lauristin ja hakkasid mind kottima otses mõttes, et mida sa teed seal, mis sa istud seal, sa räägid seal, mida me teeme valesti, lõpeta ära, tule siia, tee ise. Ja siis Lennart lõpuks siis ütles, et kuule, meil oleks vaja saata inimene Washingtoni, et meil ei ole seal saadikud, meil on jah, USA saadik, aga meil on vaja kogu aeg saadikud seal. Sest üldiselt siis, ütleme, et Eesti kohalolek Washingtonis, kuna meil oli peakonsulat, New Yorkis, kus oli Ernst Jaakson, aga ta oli siis ülendati saadikuks, aga üldiselt ta käis seal nagu siis kui oli, noh, 14. juunil, kui oli siis ikestatud rahvaste päev, aga noh, see
kuna see ülesanne oli selgelt püstitatud juulis 1992, kui oli OSCE tippkohtumine Helsingis, et meil on vaja siis Vene väed välja, et noh, see vajas pidevat tööd, et kogu aeg käid ja tegeled sellega, mida Eesti diplomaat tegeleb, ehk moosid ja kotid. Sellepärast ma muide sina olid vist seal, siis kui ma jagasin, ma ei tea, mis aastas oli jõulupeol tublimatele töötajatele, kes olid loomulikult kõik, kes olid seal, siis kotikesed, millel oli moos sees, siis mõtlesin, see on diplomaadi roll on moosida ja kottida. No, läksid Washingtoni. Ma küsin kohe, tähendab, vaata, Washingtonis sina vist soetasid selle saatkonna. Ja hoone, ja tähendab see, mis meil nüüd on. Ja seal oli ka huvitav töötlemismeetod, ma ei tea, sa olid tutvustanud, kas sa näitasid, kuna seal on vaja ümbruskonna elanike nõusolek. Ma jõuansin, enne seda me olime ühe maha tõmbamisele määratud hoone ühel kust viiendal või kuuendal korrusel, mis oli väga odava üüriga, kuna see pidi minema lammutamisele. Ja seal oli siis meie esimene saatkond, või õigemini teine saatkond Washingtonis, kuna meil oli Ants Piibu ajal kuskil aastat 1925. Sellest tuleb ka rääkida, muide, kui me räägime USA-st. Igal juhul see oli see huvitav omadus, et täpselt kell 5 pandi siis õhujahutus kinni. Või konditsioneer, nagu öeldakse nüüd. Ja probleem on, me töötasime kauem. Kõige hullem oli, kui suve keskel 1993. aastal tuli siis, ma ei see oli mingi admiral, oli siis kohtunud seal Helsingis, Vene admiral ja jaganud kaardi, mida nad tahavad Paldiskis Vene vägede välja viimiseks. Saabus faksiga kuskil 3 või 4 pärast lõuna. Ja siis ma palusin otsa kohe siis palusin kohtumise siis State Departmentis, siis ma sain seal Chris Hill oli siis praegu on Texas ülikooli president, aga tollal oli ta noh, Ida-Euroopa eest vastutav või kohusetäitja ja siis me kohtusime, siis ta vaatas seda üle ja siis ta ütles, this is a fucking basing agreement. Ma tsiteerin teda siin. Ta palub mul mitte tsiteerida alati, kui ma ütlen talle seda, aga siis kes ta ütles nii. Ja siis ma jõudsin tagasi saatkonda umbes kell 6. See on suvi, meeletu leitsak, õhke liigu ja mul siis ma pidin kirjutama kohe memo selle kohta, eks ole, et kõik teavad, mis oli USA reaktsioon, admiral Jegorov või ma ei tea, mis ta nimi oli, seal mingi admiral. Ja mul oli meeles, et siiamaani, kuidas ma nii higistasin, et mu sõrmed kogu aeg libisesid klaviatuuri pealt maha, kuna mul oli käed oli tigised, õhk oli, no ma ei tea, mingi seal kindlasti oli umbes 39-40 kraadi sooja ja õhke liikunud, aga noh, see oli, no siis pärast, jah, me lõpuks leidsime ühe koha, tegelikult me leidsime ühe teise koha, aga Eesti valitsus või siis välisminister ei julenud seda ostu siis viia ette, sest ma ei tea, mis seal oli, aga siis see saatkond, mis ei olnud nii hea tegelikult kui see praegune, läks siis sloveenlastele, kuna see Eesti valitsus ei või välisminister ei esitanud seda. Hiljem siis me leidsime ühe teise hoone, mis oli super, aga see oli väike äda, et see oli nii super, et see oli 22 riiki enne meid oli taudunud seda. Ja igal riigil, ja no, tuleb meeles pidada, et see oli turg, oli väga kitsas, sest äkki on igasugused uued riigid seal olemas. Noh, Turkmenistan ja see veel on. Kõik need riigid, siis on Eesti, Läti, Leedu, no neil olid oma hooned, aga igaüks otsis oma hoonet ja siis nii, et oli nõudlus oli suur, pakkumisi vähe, siis me leidsime sellise hoone, mis oli super, just meie jaoks niisugune ilus, kena maja. Aga häda oli see, et State Departmentides ära isegi proovi, sest siin on juba 22 korda üritatud seda osta.
Ja iga kord, kui on üritatud, siis see on ebaõnnestunud tänu sellele, et, et kui ostetakse saatkond, siis see maa läheb maksuregistrist välja. Sellega peab nõustuma linnavolikogu. Linnavolikogu küsib naabruskonna käest, kuidas nad hindavad seda. Ja siis naabruskond jälestas saatkondi, sest saatkonnad võtavad parkimiskohti ja üldse mõned saatkonnad ei käitu nii kõige paremini. Ja siis mina mõtlesin, proovime ikka. Ja siis ma panin kõik meie saatkonna töötajad kenasti lipsustatuna väikse tuppa seal ja pakkusime kohvi ja tee ja küpsiseid. Aga mis oli tappev, oli ma võtsin Antenno Tallinna raamat ja see oli pilt tornide väljakus. No see Balti jaama vastas piirkond, kus on mingi 7-8 torni. Ja siis kui sina, nagu sina tead ja võib-olla tele, te näitate pilti saas, mis nagu see on niisugune torn ja seal on niisugune katus, täpselt samasugune torn ja katus nagu tornide väljakul. Ja ma ütlesin, vaadake, see meenutab, see saatkond, see hoone on nii erine, kuna see meenutab meie pealinna ja tornide väljakud. Siis kõik need sulasid. Ja siis nad andsid oma nõusoleku. State Department ütles, kuidas on fucking võimalik, aga no jah, okei. Siis me saime nõusoleku ja siis me saime osta ja see kord siis valitsus isegi kandis raha üle, kuigi mitte otse kohe, aga nad lihtsalt olid nõus. Kas ta kuulus varem mingi hiinlastele või? See oli, no see hoone oli tollal juba nagu 90 aastat vana, see oli erinevad omadki. See sai alguse kuskil 1903 nii... See oli erakool, tütarlaste kool. Keegi leidis mingi foto, kuidas oli mingi kool. No ma ei tea, mis. Siis viimane omanik oli tegelikult üks väga jõukas, ma ei tea, mingi spordimeeskonna, profispordimeeskonna omanik, kes oli seda ostnud oma armukesele. Mitte ebaseadusele, no armukesele. Aga siis see armulugu läks viltu ja siis ta pani selle turule oma suures kurbusest. Kuidas sa väliseestlastega läbi said? Sest võt, seal on väliseestlaste hulgas oli väga erinevaid. Noh, nagu ikka, kui on kuskil kolm eestlast, siis on kolm eri arvamust ja nad lähevad oma vahel tülli. Aga no see oli terve ports, päris palju need, kes arvid, miks tema ja miks mitte mina, kuigi nad, keegi neist ei saanud aru, et see, sa pead looma oma USA kodakondsusest, milleks nad keegi neist ei olnud valmis ja üldiselt see oli selline, valitses selline arvamus, et kuna ma olen olnud kõva tegija siin paguluses, et mina väärin seda kohta. Aga selle kodakondsuse kohta sa oled tegelikult sündinud Rootsis. Järelikult sul oli Rootsi kodakondsus. Ei olnud, ma olin staatsloos. Ütleme, mul oli Eesti mõistes, ma olin hallipassi. Ja pärast sul oli USA kodakondsus. No see tuli, tegelikult mul oli õigus sellele, aga ma taotlesin USA kodakondsust alles 27-aastaselt, et oli õigus saada, aga... Ja mis sul enne oli siis roheline kaart või mis? Mul oli roheline kaart, jah. Ma andsin oma rohelise kaardi ära, siis ma ei tea, mis aastas oli, 2027, mingi 1980 andsin ära oma rohelise kaardi. Aga sa hiljem, kui sa olid juba suursaadikuks tulid, siis sa loobusid USA kodakondsus. Sul oli see võimalus, kuna sa ei olnud sündinud. Aga see on huvitav protseduur. Mina olen loobunud rohelisest kaardist, kui ma Ameerika hääles töötasin. Ja kutsuti tunnistaja tõestamaks, kes pidi kirjutama ette anda teksti järgi, et tema parima äratundmise järgi inimene tundub olevat selge mõistuse juures. Kuidas sul oli? Mul ei täpselt saba. See on, sa aina, ma andsin oma USA passi ära või taotlesin.
Ja siis tollal oli siis saadik oli Robert Fraser, kadunud Robert Fraser, minu arvates kõige nutikam, intelligentsem ja targem saadik, kes meil on olnud. Noh, ta oli teinud oma diplomaadi karjääri, oli, noh, ta eelmine koht oli siis Valges Majas, oli siis nagu umbes nagu Fiona Hill oli siis Nõukogude Liidu peal. Ja ta saadeti meile, see oli Jumala kingitus, niivõrd tark mees, aga siis ta siis vaatas. Me saime väga hästi läbi, ta oli väga küüniline kõige suhtes. Ja siis, no jah, ma pean siin saatma, siin minema 3 tunniks. Et siis tuled tagasi, ma ütlen, et sa oled terve mõistus juures. Ja mul oli vaja tunnistaja, et mul oli Tõnu Kaljust oli mulle tunnistajaks, et ma olen nagu terve mõistuse juures. Kuna üldiselt ei tee, et sa loobuksid oma USA kodakondsus, no ilmselt isegi oma rohelisest passist, tähendab, et sa oled kuidagi natuke viltu ja mõtlemisega. Nii ta on, tegelikult Ameerikas on huvitav nähtus. Ma mäletan, kui ma taotlesin 96 riigisaladuse luba USA's. Mul oli seal ka, ma olen olnud nii Eesti kui USA riigisaladuse luaga, kuna Ameerika hääl oli tollal. Ma ka muide. Ja Ameerika hääl oli tollal ju State Department jall. No ma olin, Vaba Euroopa ei olnud, aga seal taoteldi ka, sest nad ikka tahtsid kontrollida, kes tuleb. Aga siis ma mäletan, et ma pidin kirjutama 2 inimest, kes mind tunnevad, kelle käis küsitakse üle. Ja siis ma panin kirja Lennart Meri, Eesti Vabariigi president, ja Toomas Hendrik Ilves, Eesti Vabariigi suursaadik, koos aadressidega. Ma arvan, et vist ei Lennartile ka sulle vist kunagi ei helistatud. Ei. Aga igal juhul see toimis päris hästi. No tegelikult see, kui sa olid seal suursaadik, see mõnes mõttes oli huvitav aeg, siis prooviti, Balti riigid proovisid ka USA-ga saada selliseid turvalisemaid suhteid ja liitlassuhteid ja nii edasi. Ja mäletan, me Ameerika hääles oli meil tollal õigus kord nädalas küsida laivis midagi Valge Maja või siis State Departmenti pressi esindajalt. See oli siis Nick Burns oli tollal. Ja. Ja siis minu arvates saatkond palus meil küsida midagi selle kavandamisel oleva Balti riikide ja USA ühenduse kohta. Ja me küsisime ja Nick Burns vastas selle peale, oh, see on selline sõpruse värk, et see ei tähenda midagi. Ja siis ma mängisin selle lindi Lauri Lepikule ette, kes oli tollal saatkonnas ja saatkond pöördus siis State'i poole, öeldes, et too bad, et rahvas kuulis seda ja esitavad küsimusi. Ja mille tulemusena ma saan aru, et tegelikult tänu sellele saatkonna avantüürile oli tulemus palju parem, kui oli alguses ameeriklasel kavas. Ja see nõnda, no see on üks osa sellest, kuidas sündi siis niin Balti harta, millele me kirjutasime alla siis, kui ma olin juba välisminister, sündis 87. aastal. Seal oli siis Madeleine Albright ja siis oli Sandy Berger, kes oli siis tollaegne julgeolekunõunik. Noh, sa mõtlen umbes nii, et nagu praegu tuleks siis Jake, mis iganes ta on. Ja siis USA välisminister tuleksid Eesti saatkonda. Ja siis. Aga enne seda, see, mis see USA aeg oli seal, mis nagu põhivõitus oli ikka Vene vägede välja viimine. See oli, et ma külastasin selle käigus kõiki senaatorid ja umbes 2/3 need esinduskoja liikmeid seal. Ja see oli, noh, see oli üsna tüütu, et noh, igal pool käid ja vaja neid väed välja saada ja siin on siis venelased kirjutanud alla Balti, või selle OSCE-l, nad teevad seda ja siis me suutsime veenda Senator Bird, ehk lind, aga Lääne Virginiast, kes siis tegi sellise paranduse, mida siis kongress hääletas sisse, et USA peab, või valitsus,
Clintoni administratsioon peab iga 3 kuu tagant tõestama, et on olnud märkimisväärne progress Vene vägede väljaviimise. Pidid sertifitseerima seda. Ja et kui nad ei tee seda, siis katkestatakse raha Venemaale. No loomulikult raha Venemaale on kõige olulisem asi Clintoni administratsioonile, mis tekitas seda survet USA poolt, et kui minge välja Boris. Ja selle saavutamine oli noh, väga pingelise töö tulemus. Meil oli suureks abiks seal Henrik Liljegren, kes oli Rootsi suursaadik. Ja temaga oli see huvitav asi, et mina olin sündinud Rootsis ja olin Eesti saadik Washingtonis. Tema oli sündinud Sillamäel ja oli Rootsi saadik. Tema isa oli eestlane ja siis ta, aga ta oli läinud ära 40. aastal oma emaga ja siis ema abilus uuesti ja siis ta kasvas üles rootslasena, aga ta oli lisaks sellele väga tugevale toetusele, mis tuli meil nii Carl Bildti valitsuse ajal, oli see lisaefekt, et meil oli inimene, kes oli Rootsi suursaadik, kes tundis eriti kaasa Eestile ja oli käinud Eestis ja oma sünnikohta külastanud ja nii edasi. Nii et see oli päris hea meile tollal. Aga mida ma peaksin mainima ka, lihtsalt kuna see on ju mõeldud välisministeeriumi arhiivi, et teil on endiselt, ma saan aru, ma ju lahkusin. Neil on. Neil on. Kuna ma lahkusin ju välisministeeriumist nüüd 20 aastat ja 4 kuud tagasi, siis aga on ilmselt siiamaani käibel selline termin, mis tähistamaks juhised. See on nuudlid. Ma ikka kontrollisin ühe välisministeeriumi töötaja, kes te ikka ütlete nuudlid juhiste kohta? Jaa, ütleme nuudlid. Mõtlesin. Tead, kus see tuli? Ei tea. Noh, see algupärane oli, ma nimetasin neid juhtnuudliteks. Pärast siis lühendati nuudliteks. Aga igal juhul see sündis Washingtoni saatkonnas, kui siis tollaegne poliitikadirektor saatis järjekordse juhiseid, millest sa lihtsalt ei, sa vaatad ja öelda, mida nad tahavad nüüd öelda siin. Lihtsalt niisugune puder ja kapsas ja siis ma ütlesin selle kohta, need ei ole juhis, need on juhtnuudlid. Et ei saa kätte, kohe libiseb käest ära ja lõpuks saad kätte ja läheb kohe katki. Ja siis kuidagi, ma ei tea miks, aga see nagu läks käibele ja siis need termin oli nuudlid, juhtnuudlid ja siis varsti lühendati nuudliteks ja siia maani on selline termin, et natuke etymoloogiat ka nagu panna talletada, et miks välisministeerium 30 aastat hiljem nimetab juhised nuudliteks. No tuleme nüüd sinna, kus sind kutsuti ära välisministri kohale. Ma sattusin olema seal juures. Kuigi meil on vist erinevad mälestused sellest, mis toimus, aga igal juhul oli seal Riina Kionkavel, Lauri Lepik, mina ja sina. Ja oli Lennart helistas sulle ja sa panid selle conference calli peale. Nii et me kõik kuulsime ja siis ühesõnaga käis arutelu, sest ise kirjutasime vist suure paperi peale plussid ja miinused. Ja tegelikult oli minu arutus oli Lennarti aru saama, et sa ütled ei. Kui me, iga ükta ütles, et palus ka mul ütledakse on, mis ma arvan sellest ja nii edasi ja nii edasi. Ja lugesime plussid miinused ette. Ja Lennart ütles, ma saan aru, et Toomas, sinu vastus on vist eitav. Mille peale sina karjatasid, ei Lennart, mina pole seda ütelnud. Ja siis Kionka vist ütles, et aga et sul on juba ju otsus olemas, mida me arutame üldse. Ja minu mälu järgi see viskasid meid 1000 doosiga. Ei visanud. See 1000 doosi viskas Tšurkin Raul Mälgu suunas. Aga igal juhul see oli see õhtu, kus sa tegelikult langetanud juba otsus, et sa võtad selle koha vastu.
No ma ei olnud veel, sest ma käisin Eestis ära ja siis kohtusin siin, rääkisin välisminniga, kes ütles, et palun tule, sest muidu tuleb üks teine inimene, keda ma ei hakka nimetama, aga keda ei tahetud, väga ei tahetud, kuna ta oli juba olnud seal. Okei. Nii et ühesõnaga tulid ära Tallinna. Mis mulje selle välisministeeriumist jäi? Sa olid küll rohkem... No ma olen kohe käinud välisminnis, nagu mitu korda aastas käisin välis. Aga sa olid rohkem, minu mälu järgi, sa olid rohkem selline, kes tegeles välispoliitikaga ja tegeles vähem haldusküsimustega, mida aega heideti ette, et sa ei pressinud valitsuses piisavalt raha välja. Et sa tegelesid rohkem just selle nii-öelda välispoliitilise poolega. Mul oli üks eesmärk, mida kui ma tulin välisministriks. Ja see eesmärk sündis ja küpses Washingtonis olles, kus ma nägin, et meil ei ole mingit lootust saada NATO-sse tolles konstellatsioonis. Tähendab, see esimene asi, mis sündis, kus ma sain sellest aru, peale selle, et Washingtonis öeldi kogu aeg, et ei saa kunagi NATO-sse, oli kui Saksa eesistumise lõpus Financial Timesis oli artikkel Saksa eesistumine nagu lõppes sellega ja siis alapealkiri oli call. Balti riigid ei saa mitte kunagi Euroopa Liitu. Mille peale siis ma ütlesin, kuidas see nii on, et ma kogu aeg loen meie memosid Saksamaalt, et kõik on Saksamaa on meie suurim advokaat, kuidas see siin nii. Ja siis ma tahtesin kohtumis siis Saksa suursaadikuga seal, saadik Krobug, see oli aastal 95, jah. Ja siis ta ei palun isegi mul istuda. Ta on esiteks, see kohtumine võttis nagu 6 nädalat, et saada, mis on juba päris ebatavaline, et palun kohtumist, et saa. Ja siis ta ütles, et Saksa Eesti liitumine Euroopa Liiduga ei ole Saksa rahvuslikes huvides. Hiljem see sama Krobuk, kui oli meil see Balti harta all või üritus saatkonnas, kus oli siis Madeleine ja Sandy Berger, ütles, et ta väga vabandab, see oli tema kõige piinlikum päev tema diplomaatilises karjääris, sest ta oli nii kohutav tunne sellest. See, mul oli kogu aeg see tunne ja see oli, oli teisi märke. Nüüd, sel aastal 2022 ilmus nüüd aprillikuus Der Spiegelis pikk artikkel Bundeskansler Helmut Kohli memodest või memosid, mis on kirjutatud. Seal tuleb selgelt välja just see, et Saksamaa oli totaalselt selle vastu, et Balti riigid saaksid kunagi Euroopa Liitu. No seda kinnitas, see nüüd on see dokumentaalne kinnitus sellest ja see tuleks nagu talletada ka, et me teame, mis seal juhtus. Aga mul on meeles, kui me, 2 aastat hiljem, kui 1997. aastal oli siis otsus Koreperis, kas kutsuda siis, keda kutsuda alustama siis läbirääkimisi, siis mul seletas siis suursaadik Dietrich von Kiev, kes oli Saksa Koreperi saadik, et tema teadis, et Kohl on nii selle vastu, et Balti riigid või Eesti, tähendab tollal ainult Eesti oli arutus, kutsutakse, et ta pani mobiilitelefoni, lülitas oma mobiili välja, et Kohl ei saaks talle helistada sel päeval. Ja tema taust oli see, et tema isa oli läinud kaduma Kurama kotis. Ta oli mobiliseeritud Saksa sõjaväkke, suri seal kuskilgi. Ta ei teanud midagi oma isast, aga ta lihtsalt tundis sellist, et Balti riikid oli tehtud liiga. Ja see oli, mees hakkas nutma, kui ta hakkas seda seletama mulle, kuidas ta pidi seda. See oli tema isiklik asi, et ta ei lase
oma bundeskantsleril keelata ära Balti või Eesti liitumist NATO-ga või Euroopa Liiduga, sorry. Aga ma tulin välisministeeriumisse ja mõtlesin, kuule, see kõik see NATO, see ei vii meid kuhugi. Ainuke viis, kuidas meil on sans saada NATO-sse, on kui me teame, et meie liitumise vastu on Suurbritannia, Prantsusmaa, Saksamaa, tõenäoliselt Itaalia ka, aga meil ei olnud mingit tõestus sellest, aga need kolm suurt olid vastu, et me peame minema Euroopa Liitu, et kui oleme seal, nad ei saa hääletada meie vastu, sest nad ei saa nagu niisuguse, kui sa oled Euroopa Liidu, nad ei saa öelda ei teisele NATO puhul teisele Euroopa Liidu liikmesriigile. Ja siis ja ma tulin siia ja siis ma rääkis seda ja see tollal oli selle vastu, tähendab sellise lähenemise vastu kõik peale või valdav osa inimesi peale Sven Jürgensoni, kadunud Priit Kolbre, Priit Pallumi, Küllike Sillaste olid need neli, kes olid siis need, kes olid seda lähenemist toetasid. Kansler ja väga paljud teised arvasid, et see on väga loll lähenemine. Kui me seal 10. korrusel seletasin seda, kuidas ma näen seda asja ministrina. No, mina ei minister, nemad olid ametnikud, siis nad vandusid, aga pidid seda tegema. Ja siis seal sündis see otsus, et me saadame välja 5 või 6, ma ei mäleta täpselt, ühe mehe saatkonna, võtad kofri kätte ja lähed. No, meil oli palju riike, kus ei olnud üldse Eesti saatkonda, Euroopa Liidu sees. No, Iirimaal, Hispaanias, vist Itaalias, Kreekas. Et meil on vaja neid. Muidu, kuidas sa seletad? No, et nagu hispaanlased arvasid, et 25% Eesti SKT-st tuleb põllumajandusest, ajal, kui juba siis oli 3%, et suur hirm, näiteks Hispaanias on, et no mida me teeme, peame siin, need subsiidiumid lähevad meie juurest ära. See oli, ja mis oli see, probleem oli valitsus, noh, see on valitsus juurde, et ja siis kõik peaministrid ja välisministrid siis assotsieerunud riikides siis kutsuti Iiri eesistumise lõppu aastal 1996 ja me käisime seal siis. Seal oli siis peaminister Tiit Vähi ja siis mina ja siis Sven Jürgenson. Ja siis me seal vaatasime ja Svenniga veensime aina rohkem, et me peame minema Euroopa Liitu. Ja tagasi teel meil oli siis, me Estonian Airi lennukis, tollal isegi oli selline asi nagu Estonian Air ja koguni lendas sellises kohta nagu Dublin. Ja siis tagasi teel siis me istusime seal kõrvuti peaminister Tiit Vähiga. Ja tema oma kombe kohaselt tellis endale gin toonikut, mitte longeroge, see päris drink ja panen hoopsel ja mina siis, on kaasi gin toonikut ja siis ta müksab, kui Ilves, sa arvad, et selle, see on nagu mingi, selle saab asja, aga arvad, me saame Euroopa Liitu. Ma arvan, et kui me pingutame ja teeme kõike, siis võibolla saame. Ja siis ta siis, No ära sega minu sisepoliitika, teed, mina tahan. Mis oli siis see nii-öelda dabro, et panna edasi. Ja siis sealt edasi tuleb väga kiita, ma tahan siin nii väga kiita just Küllike Sillast, et sest mis käivitus, mitte ainult see saadikud lähetamine uusi saatkondi looma, aga siis Euroopa Komisjon oli palunud meil kuskil sügisel 96 oli palunud statistikat, mida me olime edastanud, aga siis nad andsid võimaluse, siis ma ei tea, mis veebruiks esitada uuemaid numbreid ja siis ja kogu see periood töötas
Külliki Sillaste selle kallal, et koostada rohkem statistikat, kõigi asja, noh, kõik, mis meil on, noh, põllumajandus ja tööstus ja nii edasi. Ja ta tegi seda nii usin, et ma ükskord sõitsin välisministeeriumist Rävala puiestel seal mööda reede õhtu kell 10. Ma noh, juhuslikult sõitsin seal mööda ja ma näen, üle tee tuleb Külliki Sillaste. See oli noh, niisugune noh, 20-test noor tubli ametnik, aga mõtlesin, mida sa teed? Ta ütles, et ma siin töötasin. Me peame ju sellega järgmiseks nädalaks valmis saama. Ja mõtlesin, noh, see on juba tubli inimene, kes nagu... Ja siis me esitasime uusi statistikat ja siis... Ja tollal meil oli selline, ma ei tea, mis täpne amet oli ja meil oli mingi Euroopa integratsioonibüroo, mille juhtis Henrik Kolole. Ja siis tema siis aitas kaasa selline asja ja mida, mis oli, mille kallal me kõik töötasime, on siis prantsuskeelne sõna avis, mis on hinnang. Mis on hinnang nendele 12 riigile, kes siin no, võivad tulla, võib-olla tulevad, no, mida me teeme sellega. Ja siis meie eesmärk oli kogu aeg, et meie avi kõikides punktides oleksime vähemalt sama hea kui Poola. Sest me teadsime, et Saksamaal oli poliitiline tellimus, et Poola peab saama Euroopa Liitu. Meie jälle omakorda ei tohi saada Euroopa Liitu. Ma ütlesin, okei, objektiivsed kriteeriumid ütlevad, et kui sa oled teatud tasemel, siis sa saad kutse. See tähendab, et Eesti peab olema kogu aeg sama hea või parem kui Poola kõikide näitajate puhul. Et ei tuleks see selline surve, et me võtte võtta Eestit jälle poliitilistel põhjustel, kui meie näitajad ei ole halvemad kui Poola. Ja see asi oli siis see avi. Seoses sellega oli kaks asja, mis tõid selle esil. Üks oli, et kui see, et Henri Kololei külastas siis oma ameti õde proua Andri Kienet Leedus ja arutasid siis Euroopa Liidu laienemis küsimusi. Ja siis Henrik, kes on väga voolava sõnakasutusega, räägib väga palju ja väga kiiresti. Et vahepeal siis pärast tund aega katkestab siis Andri Keene teda, et mis see sõna avi, mida sa kohe kasutad, tähendab? Mille peale, mina kohe rõõmselt teatas Henrik Kolle mulle, et meil ei ole üldse muret Leeduga. A teine asi, mida me tegime, oli, ma sain luureandmed ütlesid, et siis see mees, kes koostas seda koond avid, kes oli mees nimega Graham Avery, see oli niisugune kõrgem Euroopa Liidu ametnik ja tema töö oli võtta läbi kõik need hinnangud või avid ja vaadata keda. Ja siis ta külastas kõiki need 12 riiki ja siis ta pidi tulema Eestisse. Ja kui mul luureandmed ütlesid, et ta on ilge Arvo Pärdi fänn. Ja siis ma elistasin Tõnu Kaljustele. Siin, ma ei tea, mis kuupäev see oli, mingi aprill, 6. aprill näiteks. Noh, see oli aprilli kuus. Eestlane, mida sa teed 6. aprillil? Ta ütles, no mul on proov Rootsis, aga ma tulen sel õhtul tagasi. Ma ütlesin, no mis kell sa tuled? Ta ütles, no kell 5 laabub lennuk. Ma ütlesin, kuule, saad sa rivistada üles oma koori ja laulda Pärti. Noh, mingi 20 minutit. Ja siis ta ütles, noh, miks ma seletasin? Noh, tuleb selline inimene. Ta ütles, okei. No siis saabub 6. aprill. Ja siis päev läbi kohtus Graham Avery igasuguste inimestega. Ja tollal siis Euroopa Komissioni esinduses töötas üks iirlane, kes hiljem rääkis mulle, et kui ta oli näinud programmi, siis ta on kohtumine peaministri, kohtumine välisministri, kohtumine selle ja tolle. Ja siis lõpuks oli see siis cultural program.
Ja siis, mis tavaliselt koosnes sellest teistes riikides, et tuleb mingi rahvust tantsijat grupp ja siis teeb mingid polkat või midagi. Ja tema oli näinud seda ja oli öelnud siis selle iirlase, nüüd ma tsiteerin jälle, not another fucking folk dance troupe. No siis viimane kohtamine oli minuga ja siis me olime välisminnis ja siis me no, jalutame siis kultuuriüritusele. Ja siis, siis me läksime Estonia teatrisse, seal oli noh, tavariietes Texastes oli üles rivistatud Tallinna kammerkoor ja siis Kaljuste tuli ja siis noh, nüüd teeme proovi ja siis laulsin paar pärdi lugu ja siis mina istun seal see tühi saal ja me oleme seal Graham Avery kuulab siis elavad siis nagu Arvo Pärdi muusikat esitatud selle ansambli poolt, kes on põhiliselt neid esitanud, mida ta tundis. Pisarad voolavad seal, kuulab seda. Samasi juhtus Joakim Kaugiga 20 aastat hiljem, kes pisarad voolavad. Ja siis ta pöörd minu peale, et you're a son of a bitch, Ilves. Oh, nüüd me kaabakas olen. Aga no siis, miks sa seda tabas, et ma teadsin tema seda Pärdi lembust ja olin seda ära kasutanud. Igal juhul siis saabus see hetk, kus Eesti sai kutse. Läti ja Leedu ei saanud. Siis Postimehes ilmus karikatuur, mis, mida nõukogude aja inimesed mõistavad, teised ei saa, oli siis järjekord ja seal oli siis Postimehes nagu alati oli siis murumuna mütsiga sinimust valge, murumuna mütsiga põlpükstes eestlane ja siis on siis tema taga on siis, ma ei tea, murumuna mütsiga veegelis mingi lätlane põlpükstes ja siis on põlpükstes leedukas ja siis lätlane küsib, et kas te olete viimased, mis on siis, mida küsitakse. Vanal ajal küsiti, oli järjekorjad, defitsiit kaup, olete viimased ja siis sinimust valge murumuna mütsiga põlvpükstes poiss ütleb, et ei, me oleme esimesed. Mis siis tekitas, no nii, see oli see, kogu see, see episood, meil see, et meid kutsuti, tekitati palju probleeme, tekitas palju probleeme. Noh, eks tegelikult ka NATO-ga oli probleeme, sest sa rääkisid siin mõned riigid, kes olid vastu Eesti liikmesusele. Ma mäletan, ma olin 2004, kui me saime liikmeks suursaadik NATO-s ja siis Hollandi suursaadik ütles, et oleks igaks juhuks oleks ette teada, et sa ei kuuleks seda mujalt. Mina olin ka vastu teie NATO-sse saamisele. Nii et ka seal olid, aga noh, ta vähemalt nii ausa inimesena tahtis, et ta set the record straight. Igaks juhuks ütles, nii et me ega see meil ei läinud nii päris nii samati. Ei läinud, ei, seal oli, aga lihtsalt see oli lihtsalt raske. No ma usun, et need riigid olid, kõik olid selle vastu, need, keda mainis plus Hollandi, aga sa ei saa midagi teha. Sa ei, tähendab, see on lihtsalt, et ne, sa ei, kui sa, tähendab, kujuta ette, sa, na, riik on Euroopa Liidu sees ja ütled ei. Ja. See on, sa garanteerid endale vaenlasi igas küsimuses, mis sulle on oluline. Ja sest tuleb veto jälle. No, meie aeg hakkab ümber saama. Me oli üldse alustanud jutlustamist. Kui sa lõpetasid oma karjääri välisministerina, siis jõudsid sa veel Euroopa parlamendis olla, enne kui sa presidentiks said kaks korda järjest. Aga välispoliitikaga oled sa no, nii öelda kogu aeg tegevuses olnud. Ma ei tea, kui palju sa praegu, kas sa endiselt loed kogu aeg kõike? Ma ei tea, kas kõike, aga ma loen endiselt palju, jah. Ja. No selles mõttes see on vist selline krooniline haigus, et sellest nagu lahti ei saa. Ma võin omal nahal seda ütelda, et nii lihtsalt see ei käi. Ei, no see ongi, et praegu ma just loen super raamatut, ütleme nendest otsustes, mis otsustustes, mida langetati külma sõja alguses, miks need sündisid. Ja see on huvitav lugeda, sest ütleme ajavahemikus 45-50 valitses samasugune peata olek, määramatus, noh, ebaselgus USA's väga suur isolatsionism,
mida me oleme näinud viimasel ajal ja mida me teeme siin nüüd aina agressiivsemaks muutuva Nõukogude Liiduga. Ja siis kuidas siis nagu käisid suured debatid, mida me teeme? No, sellest, nendest käikudest sündis suuresti see maailm, mida me praegu arvame, on see igikestev nagu rahu, mis ei ole igikestev, nagu me teame, aga no, põhiliselt selles sündis Marshalli plaan, NATO, Euroopa Liit, plus no, iga Bretton Woodsi, no, Maailmapank ja IMF, et kõik sündisid sellise lühikese perioodi jooksul, mis on institutsioonid, mis on kestnud siia maani ja selle järel on tulnud väga vähe, võibolla OSCE, CSE, institutsionaalsed kõik loodi sellise väga lühikese aja jooksul, kus sõda oli lõppenud, aga nüüd on uus vaenlane, mida me teeme, kuidas me nagu, toime tuleme, mis on need otsused, pluss no, sisepoliitiliselt oli ka raske. Et mul tundub, et me oleme praegu alates nii, et aastast 45, kui oli siis, no ütleme, alustame siis ÜRO, siis hartaga, kus keelustati siis agressiooni piiride muutmiseks, kuni 24. veebruari 2022 oli üks arusaam vähemalt Lääne-Euroopas. Ida-Euroopas see mõranes aastal 2008, mõranes veel 2014, aga lääs seda ei võtnud tõsiselt, meenutage me tüüks, et pärast 2014. aastat, siis juba 2015, Saksamaa läks edasi Nord Stream 2-ga, meenutame, kuidas pärast Gruusia vallutamist 2009. aastal Obama siis kulutas välja oma reset-poliitika, et kogu aeg on üritatud mööda hiilida Lääne-Euroopas rikkumistest, nendest põhimõtete rikkumisest, mis Venema poolt. Me oleme nüüd ajastus, mis on, kui oli kui 45, kuni ütleme, sõltub, 1989 kuni 91, kuski seal lõppes külm sõda. Siis meil tuli 32 aastat või 31 aastat post külmasõja või külmasõja järgne periood, 30 aastat kesti. Ja nüüd alates 24. veebruarist oleme, meil on uus ajastu. See naiivne lähenemine, mis domineeris Lääne-Euroopa ja no, ütleme ka USA suuresti, on lõppenud ja me oleme nagu aastal 45. Mida me nüüd teeme? Kuidas me edasi läheme? Me oleme jõudnud veel isegi 49. aastani, kui loodi NATO. Me oleme kaugel sellest. Aga me oleme täpselt sama suures segaduses. Kas me väldime Putini alandamist, kas me nõuame, et Ukraina annab ära territooriumi selleks, et mitte pahandada Venemaad ja anda Putinile mingi off-rampi. Me ei ole lahendanud probleeme. Hiljem, 49 oli juba asi selge, et meil on nüüd vaja midagi ette võtta ja kaitsta vaba maailma. Praegu me ei ole seal, aga me oleme ebamäärases olukorras, mis me ei tea, kuidas see tuleb välja, aga see on pikk vastus sellele, et ma loen jah kogu aeg välispoliitikat. Aga sa kirjutad ka? Jah. Aga mälestusi ka kirjutad? Siis ma ei tea. Ma aegajal kirjutan midagi üles, et no, et oleks nagu... Kunagi paned midagi kokku? Ma ei tea. Keda see huvitab? No võtta ei tea, ma just loen praegu Olli Rehni soomakeelset raamatut, mis ilmus hiljuti just. Kuna ilmselt ta kavatseb 24 kandideerida presidendiks ja juhuslikult, siis ta ütleb küll, need ei ole mälestused. No kui ma loen mälestusi, ma saan ju aru, et need on mälestused ja need on ühe
sihiga kirjutada. See on jälle, kuna mina ei kavatse mitte kunagi kandideerida kuhugi. Kohad, see oli mu järgmine küsimus. No. Oled rahul olla endine? Väga meeldib olla endine. Õige. Mulle ka meeldib. Ja. Aga selle positiivse noodiga ongi vist mõtet lõpetada. Aitäh, Toomas Hendrik Ilvesele.